C'est mettre un fusion là. Non. Oh, le petit. J'ai une petite ville là. Ah non, non, il est plus là. Oh, ça y est. On a bout. Ah, il va être bloqué là. Oh mais il se bloque partout, laisse tomber. Tu vois. En plus, il a trop de biais. Eh, je suis même pas tombé là sur un truc qui fait 2 cm de haut. Regarde. Oh, oh, en crabe. Je suis descendu en crabe. Hein. Oh, le sauvage. Ah, je crois que tu es passé plus ouais. C'est haut hein, pour toi là. Après, je sais pas où ça va par là. Ah ouais, il recule mal alors. Ça recule un peu le dos. Hein. Au moment où je passe, tu passes. Ouais. Ou pas. Hein. Ouais, il passe, t'as vu comment il part de travers. Le truc, il tourne tout seul. Ça racle. Hein. Waouh, merde, il y a... Ici. Non, non, ça se casse là. Franchement, c'est un montage. Tu feras du découpage. Il n'y a pas de garde au sol. Hein. Il n'y a pas de garde au sol. Oh. Voilà. Oh, des fois j'y arrive, mais des fois j'y arrive pas. Hein. Voilà, j'ai lâché un gaz. Ah, ça fonce, hein. Voilà. Il est activé. C'est ça.
Après, c'est bien qu'on descend, mais en fait, c'est par là qu'il faut qu'on aille. On arrive au rocher. Il faut que j'aille toucher ici. Moi, j'ai l'impression. Ouais, les batteries commencent à faiblir. Hein. On en a fait avec. Hein. Ouais, juste après le trou. Voilà. Hum. Hum, hum.